Haiz yie mangc gaax, naaiv sumv buix naaiv mbuo zuqc longc i norm guangc liuz aeqv, longc buo norm haic daaih yie dingh hnoi yie daaih. O, daic bung yaac daaih jienv wuov. Dorh jienv dingh daaih bun mbuo laengz yaac ziux aac, ziux dienh. Yiem caux setv oc. Tin-Hungh ceix fuqv ceix longc bun meih. Naaiv saeng-ziou oc, ninh dien laengz zingh oc. Dingh oc. Maiv dauh naaic ziouc nyei, gong-buo jangc mbuo deix bun nyei, mv daaih horpc. Maiv gaax ov daaih longx. Ov, ceix fuqv. Ov, laengz zingh Yienc, Ingv Yienc oc. Ingv Yienc jangc mbuo deix ninh daaih nyei. Ov, Ingv Feix, Ingv Feix laengz zingh oc. Ceix fuqv laengz zingh, laengz zingh. Maaih i norm hungh louc, mbuo buov i fungc bung, buov zuqc a'naaiv ndau ndau. Ndau zeiv daaih nanv jienv ndaangc. Hungh louc yiem naaiv buov norm bung wuov. Zeiv aac, norm dorngx. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv ceix longc bun maaih deix ndaangc oc, mbuo dauh daaih yiem go yiem fatv mbuo daaih naaiv. Tin-Hungh longc ziangh hnyangx yaac deix aqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv gapv hnyouv. Yiem go yiem fatv yietc zungv lungh ndorm yaac daaih naaiv. Mv maaih aqv. Njuqc bieqc deix oc. Yiem jienv naaiv mv nangc juangv lorqc, zinh ndaangc yie fatv deix laanh zinh ndaangc. Duqv baan zuqc gong oc. Meih mbuo mienh muoz-doic yietc zungv daaih naaiv ih hnoi. Yienx norm diuv daaih se ninh mbuo gorngv Tin-Hungh, ninh mbuo heuc daaih, ninh jiu daaih gorngv, mbuo nyei loz-hnoi mbuo mienh lungh wuov zanc aqv, naaiv dauh bieqc baamh gen daaih, mienh, ninh mbuo Tin-Hungh laengz cuotv daaih, gorngv tengx mbuo Iu-Mienh, corc mbuo faaux bung faaux mborqc, mv hiuv sou mv hiuv ndaangc, mv maaih cong-mengh, mbuo yiem en yiem lingx kouv haic. Ninh daaih ninh cuotv seix daaih, ninh cuotv seix yiem baamh gen daaih. Hnangv ninh laengz jienv waac tengx taux mbuo zuqc yietc fingx Iu-Mienh. Mv norm ziangh hoc mingh wuov douc aqv, da'bung goiv yienc aqv, ninh aengx njiec daaih tengx jienv. Gorngv wuov zinh ndaangc mbuo jauv ninh, ninh mbuo dorn, ninh mbuo dauh dauh yaac, dauh dauh yaac zuqc yiem. Meih yaac daaih oc. Yie daaih ndaangc aqv. Gengh njang taux daaih. Gaax mv haiz namx fai? Yie mbuo namx namx ga'sie. Mbuo mingh horm dangh buoz. Gorngv meih mv horm buoz nor, ga'sie namx gau daic. Meih nor nzauc aqv. Mbuo geh douz nyei. Mv haih, mv zueih lorqc. Nor buatc meih sieqv dorn. Nzueic, junc naaiv nzueic borqv. Welcome, welcome, okay. Happy New Year to everyone. Have a safe, yourself a New Year very soon. What a nice day today. What a beautiful day, guys. Ih hnyangx naaiv daaih, da'nyeic dorh duqv nzueic oc. Ih hnyangx yie bangc gorngv nyei hnyangx naaiv, ndapv yietc norm hnyangx naaiv gaav daaih daaih dauh baengh orn oc. Mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yietc fingx gaav daaih dauh bun yiem bun nyanc nzengc. Meih hnyangx zoux hnangv muangx wuov lorqc. Naaiv ninh yietc norm hnyangx 1123 norm hnyangx naaiv ninh gaav daaih dauh muangx yietv maaih deix deix naaic. Mv baac horpc mbuo naaiv zinh nyaanh jauv ninh daaih lorz gorx nyei liuz lorqc. Ninh gaav daaih Tin-Hungh ih hnoi meih ninh daaih, Tin-Hungh ih hnoi ninh daaih jienv mbuo ziex dauh nyei jienv-fangx nyei orn, daaih hungh hiuv faix daaih. Ninh gaav daaih ninh daaih jienv duqv nduov, mbuo nyei dangh mbuo maaiz ninh, maaiz ninh gouv wuov mbuo tov hiuv yaac duqv. Gengh naaic yie mbuo ganh hiuv oc, tov ninh tengx hiuv yaac duqv. Tin-Hungh ceix fuqv bun dapv bun doqc yaac ih hnoi daaih duqv camv dingc aqv. Ndau liuz, zuqc zaangc taux faam cing orqc, zuqc zaangc oix jienv bun Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, laengz zingh oc. Laengz zingh oc, dorh jienv zeiv daaih. Naaiv mienv nyei nyaanh, ih hnoi ga'ndui doic camv naaiv. Laengz zingh gauh aac, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv, Tin-Hungh ceix, ceix jienv maiv zeiz nor maengx doic gauh hnangv oc. Yiem naaiv 2223 hnyangx yie mingh yietc liuz aqv. Liuz jienv meih, laengz zingh. Zorqv beiv zueiz jienv ndau, bung deix tov nyei, jienv maengx mangc wuom nyei, wuom maengx bung, wuom maengx zorqv daaih, beiv gaengh oc. O, laengz zingh dorc faam zorqv orqc, laengz zingh oc. Bun oc, bun biauv orqc, laengz zingh, laengz zingh camv orqc. Zingh jienv zorqv dorc, o, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv ceix longc, faam dorc, faam dorc, faam gueix oc. Gorngv waac haiz, Oc, dongh wuov siang loh deix juix nyaanh daaih. Taux fai mv taux nyei oc, wuov naaic gaax wuov, siang loh mienh bun nyaanh daaih naaic gaax wuov. Hello, Happy New Year. Baengh orn siang-hnyangx. Longc hnyouv siang-hnyangx. Siang-hnyangx baengh orn. Baengh orn siang-hnyangx, siang-hnyangx baengh orn. Maaih deix daaih go nyei fai mv haiz mbuo mbuox wuov ndau, ninh mbuo lamh nyaanh nyei wuov, mienh wuov ninh mbuo faaux jienv maaih tipv maaih sui nyei aav dangh, aav dangh yie mbuo daaih doqc bun muangx. Ndau wuov maaih deix mv duqv hiuv, maaih deix duqv hiuv. Oc, dinh nyaanh mbuo bun camv bun doqc daaih bun ninh mbuo, liuz naaiv ninh mbuo maaih jienv mienh nanv jienv nyei. Naaiv ninh mbuo zoux hnyouv youz aac. Zipv mbuo nyei Tin-Hungh bieqc, zipv siang-hnyangx zipv. Zipv siang-hnyangx zipv, sekv-sekv nyei oc, bun mbuo gorngv waac daaih ninh daaih. Bun mbuo daaih mbenc oc. Mbaih mbenc oc. Mbaih jienv, mbaih jienv liouh jienv. Jangx doix yiem bung, jangx doix yiem bung. Mbaih faaux, mbaih faaux jienv, jienv mingh jiex, jangx doix naaiv. Mangc maiv buatc hmien aac, mbuo hmien aac, tov jienv. Tov mbuo bung daic mingh nzengc oc. Geh liuz, jangx doix, jienv doix. Mangc maiv nangc buatc hmien aac, mbuo nzuonx nqoi buatc hmien. Dangh ninh bieqc ziangh hoc mbuo sekv-sekv oc, mv naaic oc, mv gorngv waac, dangh ninh biaux mv daaih lorqc, ninh mborqv jienv lorh nzuonx dorh jienv ninh bieqc. Jangx dorn daaih oc, weic yiem zaaix aqv. Zoux nzengc oc. Zaangh aqv. Zipv siang-hnyangx hnoi. When he come in, when he come in, you guys bow like this. Hnoi naaiv zipv siang-hnyangx. Three times, just bowing. He's gonna walk right here. Dangh ninh taux mbuo nza'hmien mbuo zungv gorngv buo nzunc oc. Ninh yangh jiex naaiv, liuz sekv-sekv nyei oc. Mv gorngv waac. Mv gorngv waac. Haaix dauh maaih geh wuov, ndaam geh oc. Njiec ndiev bung nzengc aqv. Njiec ndiev nzengc aqv. Uv, mbuo geh torngv nyei mingh nzunc. Mbuo zorqv gorngv deix muonh, gorngv deix, gorngv jienv. Siang-hnyangx hnoi. Oc, baengh siang-hnyangx hnoi oc, yietc zungv. Saeng-yietv. 14. Saeng-yietv caux 14. Zuangx mienh nyei, hauh guaang. Zuangx mienh hauh guaang daaih, fuc daaih houc mienh, houc jienv mbuo, houc jienv mbuo nyei siang-hnyangx. Yietc zungv. Dauh maaih, maaih wuonh, dauh maaih mbaeqv, maaih fing, maaih souv. Longc sunv aqv, yietc zungv. Dangh nor hnangv nor oc, hnangv nor, hnangv nor jienv You can pass that one. How come you have two flags? You got three flags. No, my son, he has two flags. Your son? Yeah. That your son? I thought that your brother. Baengh orn siang-hnyangx oc. Baengh orn siang-hnyangx. Siang-hnyangx baengh orn. Baengh orn siang-hnyangx. Siang-hnyangx baengh orn. Siang-hnyangx baengh orn. Siang-hnyangx baengh orn. Siang-hnyangx mbuo baengh orn nyei mingh. Siang-hnyangx fai hnoi. Naaiv buatc m'jangc dorn mbuo mv nangc mbuoqc sieqv dorn camv, sieqv dorn gauh camv oc. Sieqv dorn daaih gauh camv. Ngaengc nyei naaic. Hi, beautiful girl. Hi. Hello. Good to see you again. Say something. Yie mbuo daaih buangh haaix nor, yie mbuo daaih naaiv New Year nor, daaih Bienh Hungh nyei, Bienh Hungh nyei New Year, daaih Bienh Hungh, Bienh Hungh. Auv, mbuo njiec gau. Mbuo nduqc liuz nqox wuov koi liuz, liuz wuov taux mbuo nduqc nqox wuov koi, wuov taux mbuo nduqc nqox, mv duqv gorngv waac bun ceng nyei, gorngv mv gaengh nqox nqox nor mv gaengh bun ninh jiex, mbuo nduqc nqox bun ninh jiex. Hnyouv haic, hnyouv haic. Sekv nyei hnangv nor, taux jienv geh hnangv nor oc. Taux mbuo nduqc mbuo nzunc, zorqv geh. Hnangv nor, yaac hnangv nor, jienv nduqc liuz nor koi, deix yie oc, Tin-Hungh bieqc oc. Gorngv Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv mbuo zaangc ong-taaix jauv. Gorngv deix geh daaih bun mbuo ganh taux taux naaiv jienv geh oc. Naaiv Janx-Saalaa geh oc. Janx-Saalaa geh. Gongx ciangv nyei geh. Janx-Saalaa gongx ciangv nyei geh. Mangc gaax mbuo mienh camv mangc gaax. Janx-Saalaa gongx ciangv nyei geh. Tin-Hungh, Bienh Hungh, ong-taaix. Bienh Hungh. So when you see you present right now, is that our king, all right? So we gotta get them about. And so bow, but no talk, and then let him pass. Buo norm mborqc. Dangh ninh jiex naaiv, mbuo ceng nyei ndoqv daaih hnangv yie gorngv mbuox mbuo ndoqv mbuo zuqc liuz koi geh bun ninh, ndoqv koi geh bun ninh, zoux dauh dauh ndoqv. Geh hnangv deix zueiz nyei aqv. New Year. Naaiv maaih deix Meigaa geh zorngc geh. Okay, boy, we got more space back here. I want all the boy lined up back here. Boy. Good deal. Back up. Back up, line up. Line up, please. Beautiful, beautiful. Baengh orn siang-hnyangx oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo yietc zungv daaih naaiv se koi wuic ih hnoi mbuo nyei saeng-yietv hnoi. Haaix dauh maaih sing, maaih fing, maaih souv ziux jienv. Juangv daaih waac mv haih gorngv. Butv zaax namx nzengc, zaax yiem nzengc. Wuov deix buo dauh naaic benx buo muoz orqc. Mbuo buo muoz. O, hnangv nor mv baac, o, buatc fih hnangv nyei orqc. Nzueic sunv aac, mbuo deix buo muoz aac. Ih zanc mbuo zorng ga'mienh ndongc naaiv nzueic, dih hnoi nor mbuo zuqc hoqc lamh mbong, hoqc zoux mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic lamh mbong jauv haic. Zeiz nyei saah sieqv? Ih hnoi mbuo daaih naaiv zoux koi wuic siang-hnyangx. Daaih siang-hnyangx koi wuic. Zeiz nyei zeiv. Buo hungh buo ong-taaix. Aengx caux jienv mbuo ganh nyei ong-taaix. Please come from that way so you, yeah, you can all line up back here too. Hello, Son Miangh aac. Longx nyei fai? Juangv gorx oc. O, buoz-zaux namx nzengc, ih ndorm naaiv namx gorx. O, hnyouv jorm. Laengz zingh Son Miangh oc. Laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh. Ok. Ok, thank you. Thank you, Son Miangh aac. Laengz zingh mbuo daaih go gorx. Aengx maaih lauh saah ziangx? Maaih lorqc. Mbuo daaih. Mangc gaax deix geh hnangv nor. Naaiv cuotv ga'nyiec mv baac mbuo zuqc taanx jienv cuotv deix dien mbuo jiex gorngv zaangc nyei. Gorngv deix hiuv fai nziex? Ih ndorm a'hneiv haic duqv daaih naaiv ndau wuov wuonh nyaanh gorx mbuo naaiv biauv se jiex hnyangx. Ih ndorm saeng-yietv ndorm se a'hneiv gorx zuangx mienh muoz daaih naaiv hoqc Tin-Hungh oc. Hoqc naaiv kuv fing mbuo yietc zungv daaih naaiv. A'hneiv haic duqv zipv ninh mbuo nyei gorngv fing-soqv daaih nzie mbuo zuangx mienh muoz yiem naaiv. Longx hnyouv jiex oc, longx hnyouv jiex bun taux naaiv Tin-Hungh mbuo kuv fing mbuo, mbuo yietc zungv fing, gorngv fing mienh aengx caux jienv fing mienh oc. Naaiv yie yietc sen daaih yietc zungv a'hneiv jiex jiex siang-hnyangx. Ih ndorm mbuo saeng-yietv ndorm gorngv hnoi nzueic jiex. Ih ndorm naaiv bieqc ndom biangh yaac nqoi duqv nzueic, gamh zaih biouv yaac gengh se nzueic sutv oc, yiem norm dorngx aqv. Laengz zingh camv oc, baengh orn. Laengz zingh camv, nzueic sutv yietc zungv. You gotta say something. What should I say? So, baengh orn siang-hnyangx. Yaac hnyangx siang-hnyangx. Yietc zungv duqv maaih fing maaih soqv ziux jienv baengh orn. Yietc zungv. Maaih fing maaih sokv ziux jienv baengh orn. Maaih fing se lorqc. Maaih fing maaih sokv ziux jienv baengh orn. Siang-hnyangx. Nzueic se naaiv oc. Baengh orn siang-hnyangx oc. Oc, laengz zingh oc dorc. Mbuo yiem naaiv jiex mingh mbuo yaac mv maaih baengc liuz jiex liuz siang-hnyangx mbuo zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh, mbuo zoux hnyouv yaac ziouc. Laengz zingh oc. Okay. Every time he pass by, he just wait for you guys to bounce three times before he pass.